Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, ti pagkasalitaan ni Victor nga napolwan punyal. Babayan ti panang isurat, panang urnos ni Senior Ladok Idlas. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, inbagsul ko ti punyal iti barokong ko kat pimsuwak anag pusit-sit ti dara akas maladyak marik na ti sakit ti sukat iti dadem akim na iti bakik manong tsak kas ladyak narik na iti tay ibagsul ko day tanga punyal iti barokong ko kat na matanga kamismo ti panagpusit-sit ti dara. Nalabit nga nasa saem ti mariknak, iti umukok nga saem iti pusok, iti panakapay ko iti ayat. Gabot ti panangpay kanyak Manong Nemi ni Minerva. Ay! Ni Victor! Agpakabatayin! Nangig ko ti pukaw ti may sa nga babae. Amabaling nga nakakita kanyak iti daramid ko. Daras Manong Nemi nga adda dagiti usosero wen nga naklaat ken mangipakita ti simpatyada kaniya. Naparda si darikmat ket dagos nga naatipa ti sabali idi nga pananganggat panangiduyok ko ti punyal. Ket nariknakon nga agkapsutak idi nalabit nga panagsayasay ti dara manipod kaniya. Kinagsipngeten ti panagkitak, abagbiit nga nakusbuak kad napukaw kon ti puot ko. Nalabit, intaray dakiti ospital ket daras at tinamingdak. Daras nga tinamingdak Manong Nemi, diya mo tinapasamak. Siguro, naamuan ni inang ket kastaon nga ta tisang sangit na idi. Sa sino tinaganak nga mabalin nga makabael iti panangbuya na ti anak nga adda iti nghabit ken patay. Wen manong manabit nalabit maderder laki di ti puso ti maysa nga ina nga makaimatang piman ti anak na. Ket ni Minerva namuan na nga ta, day ta apasamak, kalpasan, binastad na ti ayat ko. Talabit, kuna idi tinakaimatang iti napasamak, nga nakiting ti panunot ko. Nga awanan iti prinsipyo nga saan man lahing nagbuteng nga manggudas ti bulod ko, hanga bukod, bulod ko nga biyag. Wen, amin dagitoy Manong Nemi. Kahit ko ngayon tawarwarin.
saludsud ang nakasang, uwan no saludsud ang nakasaang iti daytoy na ilanad apakasalitaan, nga dapakinaigan na ti aldaw dagiti puso, ti Valentine's Day celebration. Manong nimi, naamamok ni Minerva iti university campus iti may sa nalatak nga pagadalan iti siyudad Tilawag, ti Northwestern University, NU. Adakon iti may kapat nga tawen ti civil engineering, graduate ng iti sumarunong nga tawen kare di nga kabayatan nga nagsabat ti dalan mi kini Minerva iti pasilyo ti engineering building. Diya mo tiriknak. Takasla at dagayuma namigkimaw iti kaungan. Kahit na magpitik akasla na iduyok apana ni Cupido iti puso. Love at first sight ako na damanong. Believe me or not, but I've never been in love with a girl like this. When manong? Tasya ket inkalikagong ko ano mabalin ket study first before anything else. Agadal kayo, Victor. Di ka pala pampanunutin ni baki girlfriend. Ha? Mama, di ko na agadal ka. Di mo pala pampanunutin ni baki girlfriend. Pamalakip ni mama. Ever since isuda talaga titong palag tawan tinaganak nga di mangiturong ka na kitanak na tinapintas nga dala tibiyag sang kadi. Iso nga siya kat nagbalin na kasla mama's boy. I mean, agdependera ka na kiti kayat da. No palabsam tek sarita manong nasken nga ibagak kadakwada ka umuna no anya teramidek. I have free to do what I wanting to do. Ngem, iti pa nagamamumi kini Minerva ket nagbali ti taray ti biyag ko. Ket kasla na daan na kito red manong nami amang mang pawil, mang saway, mang salungasing ti kayat da mama kini papa. Yes, manong. Maybe because that I am in love with a girl more than my life. Nasingit, di ba panagpagayam mi kini Minerva, kat pastaray awi sa gisunang ingka magmerienda, gagangin deta. Agmerienda kam sa canteen, university, but I couldn't have enough strong courage. Tapno ibagak iti panagayad ko keng kuana. Teko na damanong, ti pagsasaw nga arem mata, bain baga. Naawis ko ni Minerva nga umay pumasyar iti balay mi inyam amok kada papaki ni mama nalag-antiriknak no makaduwak kana I feel different something meaningful to me. Ngem sabali ti facial wano sabali ti facial expression di giti naganak kanya. Impakita na iti sango ni Minerva iti jak ni namnama. I was really insulted. Victor, kensi ka Minerva. Sami ang magustuhan na ito yung aldaw, apa nang ipakita yo, kaslad dadag kinawatan nyo. Intibag ni mama. No, mama. We are just a friend. Kinunak. Kasla, nakatik na, itibain, tibabae, manuniming patpatid ko unay. That's enough. Di ka gulbot, Victor. Kaya buta, naglabasan mi itikas kada kayo da itang. Inayon ni mama, abakapungtot. Ma, please, mawatan tak ko, ma. Baro ako nga awan ti kurang na. Kinunak. Da ita. Kabay lamon ti sumungbat. Gapulay ng sineta nga babae. Ma, please, agparbang kay kumapit na, kababayin kayong kuwana. Uwan manong na imi. Mabain ako ni tikaduak manong. Mismo pa yung ipangagda keng kuwana. Mariknak, itinalaos apan nakapabain ni Minerva kat nagdumog. Ana ikuleng kat din na magawidan ti panagurubos ti luwana.
Nyamatan manong, babawiak no api nga intugot ko dito balay ni Minerva. Nga nyamam mo kada papakin ni mama. Kastupit na rabidan da. Uwen manong nemi nagarubos da kitiluhanan. Nalabit. Laplapdan na tirumkwas sa pungtut iti kaon kan. Tasa sino kuma, isuna apiman, amang bael, amang sungbat, iti may sa nga naturay, ken may sa laing nga ganggan na iti dayta nga balay. Nalabi na kasla marunaw iti bain, no kumatay yay lukat na runawen iti dayta apasamak, ken senaryo. Manong nemidyak pulos dinamnama. Nga iti dayta guntaw ay kat talaga kapabainan da, ti babae nga batpatag ko. Nalabit manong nemi napabainan uray ni Minerva kada iti nga napasamak, kada mok nga napagurak isuna tanadlaw ko alikliklikan na. Diyakon makita isuna ti campus iti university. Uno, ano nga ta, tinapasamak na. Sa sulod-sudak iti bukod ko, bagi, saan mata na sumsumbrak iti pagadalan. Kadbanag kapakadaganagak ken kuana. Tadamot idin, ti may kapat nga tawan iti kurso nga Bachelor of Science in Nursing. Kasano nga tanti sasadan na? Diyak may sununo, biyang ko ti madanagan, tamangan no. Rinik na nalaunay, iti nakaro apa nakapabain na. Tigas dyan nga naramid da mama. Nagsalsalot-sudak kagana kinikaklasyan na, kanya kinikagayam na, amabaling nga makaedad kanya ti informasyon may panggap kanya iya. Kini Minerva. Namuak ang masakit. Kading-gandang ko timapan, amapan sa pulan, tinitid nga address iti balayda sa Jipagudpud. Adayungim, ikalikagum ko timapan manong. Papananta ka di sir. Amangan no sa pulan nak dapapakin ni mamang mo. Kinuna ni Manong Damaso, ti family driver mi. Takinid daw ko kayong natin na panangitulod kanyak iti papanak. Mang Damaso, sir, sa pulenta ni Minerva. Tika klasik, inda sa di ilid ang pagudpud, insugbat ko. Kaya't pinapampanurnurin mi idin, ti Bakara Road, itilugan mi nga Isuzu MUX. Manong ni Mexisimparate at data sumeksak iti panunod ko. Malaglagip ko ti kasasad ti pamilyami. Natalina ay ti pamilyami kaya na progreso awanin ti sa pulag ti kinatalged ken kinasi at ti panagbiag mi. Tada negosyo da papakin ni mama, malaksid nga da bukod ni papa, nga construction firm, tamay sa nga vertical contractor. Kaya dapat nagiti apundar na nga negosyo nga i-manage ni mama. Ti hotel and resort. Iso nga na irwamak tinamay kaya naragsak aba nagbiag. Ngayon kaslad da kurang na amariknak idadda ko niti umno katawan. May sa ako ng baro manong nemi idi makariknak idi pa nakaikawa. Ta overprotective da papaki ni mama kada kami ngagkapsat. Dua kamlaeng nga bunga da ni ading ko nga dante tinaudi ket siyak 5 katawan ti bait mi. Wen manong nemi nalabit nga addan amin kayat ko, adda amin akayat ko iti panagbiag, no paulosem ti agsarita. Wen mano, but I don't feel free. Kayat ko tinawaya manong nemi. Ta kayarigak ti maysa nga tumatayab nga nakapupok iti tangkal. Adda dagiti lugan mi ngem saan pay nga ipalubos ni mama nga agsuluak nga agmaneho. Amang ang kanon na madisgrasya, kat na irwam ni Manong Damaso manong nemi nga driver, umay nakapitulod iti universidad, kat umay naktumatlayang nga sunduan, kasta ti kasasahid mi Manong. Kasla saan kami nga mawayawayaan, nang naruna kanyak Manong.
Nangruna lang arudan ti kasya nga napasamak. Ti panang pabainda, ti babae nga patpateg ko manong nemi. Iso nga, naladawak anakarik na manong nemi ti panagayat. Nalabit gabot ti kinaigat, dagiti narakkel ko, kaday tatidyak pakaragsakan, mariknak iti panakadismaya, idi addan, nananay nga panunot ko. Nasapulan mi manong nemi kini manong Damaso ti lugar ken pagtaingan da Minerva. Budno ti hatap ko. Agdama idi masakit manong. Minerva, ingka pa check up. Kinunak, masyanak unay keng kuhana. Ta itiya, 5 nga aldaw nga jak nakita kadakkel ti imresan na. Nalpasen. Okay mi ti laboratorik. Awan sakit ko. Gagailang nga trangkaso gurigo daytoy. Insungbat na. Ngami di sumangpet ti dakkel ti ina na manong kinuna na ti kastoy. Impud nun ti anak ko tinapasamak. Tinalaos nga panakapabain na. Iti panangawis mo keng kuhan na itchay balayo. At daketa sa ti ina ni Minerva. Lading itak na. Pasensya kayon kini mama. Kinunakmat. Inang please, saan nyo mabalaw ni Victor? Awan ti basol na. Ingkalintagan ni Minerva. Wen, amok awan ti basol na. Yaman, nasakit. Nasakit mo ta. Nasakit nga awatek. Iti nakapayam, anak ko. Nga po ka dita, may saka lang marikrigat. Iti panagbiag tayo. Ket kasta-kastalatan, nagito yung babaknang. Ngayon mato ti buses ti inana, kadimpeksa na tirik na. Manong na may kaslak na natuktukan ng bisokol na imbag tasaan nga na matangan ni Manong Damaso tinapasamak. Tadla itilukan nga nguruuray kanya. Inang, agpagpakasya ka na kayo. Imba ng ngurot ni Minerva. Sa nawagwag ti abaga na kabayatan, ti panang palubos na terumkas ti sa beken sangit na. Kita am ti banag ti aramid ni mamang mo. Mata pobre. Apay, mangnam na makakadi, akayat nakati anak ko. Ano to ko na yun, nana? Namangnam na makakadi, akayat nakati anak ko. Nga po lang iti kinabak ng gyo. Inper akmaninti nana. Kaslak la marunruna, humanon nemi, itinagtakdirak nilabid. Dahito mo't idi tirik na ni Minerva. Idi pagsawsawan ni Mamay Suna. Panghasim, Victor. Kasyan tabakim. Kasyan nak. Amok ti marikrik nam. Kinunapiman ti babae. Nga pakariknak ti nidumduma nga yan. Ipatpatig nga Minerva. Ipatpatig ka. Insumbat ko. Kitsak mga gawidan ti panagtedted di kiti luwak manong. Niyamatan ti kastoy pasamak. Kakaisunang agayatak. Kakaisunang iso kumaman tinayon tiragsak ko. Kakaisunang iso kumaman kompleto kapakaragsakan. Ori man nubak nang kami. Ori man no kompleto kami. Imno awan ti babae nga patpatig ko. Awan serserbi ti biyag ko. Gustunan. Gustunan. Wen manong nemi inulit ko lang imbagat. Ngay patpateg ko ni Minerva. Sala tilawan abain mo mismong iti sangwanak. Ngay bagam nga awan dek askas ka na. Nga potadyak ipalubos asi ka ti lalaki nga. Saan nga na ituloy ni inang ni Minerva. Inalawat manon nemi ni Minerva. Gusto na ninang. Nasasayang napapatayin daon. Napnumaplek kayon. Impok ka na. Sorry, Minerva. Di talayangan manong name, hindi babaling ko ng ibaga. Wait. No, Victor. Please. No, kasyanak. Agawid kan. Gapota.
di ka ipatpatek. Minerva, kaput, kagurgura ka. Minerva, no, aman. Di ka ipatpatek, Victor. Kagurgura ka. Sa nga pumanaw kan. Naikwalegak manong nemi kadyak nagawid ang tinagsangit. Arig na awan tipigsak ken riknak arimuari ti pagtaingan da Minerva. Kasla mapirpirsay ti laslasag ko. Kasla mabugsat ti anges ko. Kayat kon ti matay kadedi agon daway manong nemi. Kaya po na sakit. Nakasaksakit. Kadyak na ilibak kini manong dawaso tilangak manong naming agsangsangit idilumuga na ako ni tikotse. Hoy manong. Anak na pasama keng gaser. Saan ko na sinumbatan? Nagawid kami dito balay manong naming. Nga baklay ko ti krus. Di pa nakapay. Gabuti sakit tinakam ko, ingkadeng ko kagudas sa konti biyag ko. At dagi di nga kasasaan di tuneg ti paraangan mi, ket gabot na nakita, gapo, ket adu ti nakakita, gabot na adu, iti empleyado da papaki ni mama kalig iti negosyo. Kasi ti construction firm, tao may dag-report, tapno itad da kini papa, ti briefing kadakwada. Tapno itad ni papa. Ti instruction. Diya ka mo no kasano ti kabayag mo no kapahot ti awan puot ko. Gapoy ti napasamak ko. Ang panang bagsul ko ti bagik. Panang bagsul ko ti punyal ti bagik. Nalapit man nung nami nabayag iti kaadak ti ospital. Ngay di makapuotak. Adak iti siled ti may isang ospital. Iti ICU. Wano intensive care unit. Ket nalabit. At dalayang ni mama iti day tanga lugar. Iti rawangan day tanga siled. Tapno orayan na. Iti panakimbag ko. Iti day tanga gundaway. Imainak inandingay. Agsang sangit manong naimi. Ni mama. Anak ko. Victor. Pangawanan na. Amok anak nga nasahir ko tariknam. Isot ka po nagpakawanak keng ka. Nagbidutak. Basol ko ti amin anak ko. Basol ko. Agpagpakaan si ni mama. Idilayang nga napasublik ti taljap ti lakip ko. Uwen manong nami malagip ko ni Minerva. Kat kasla kayat ko ti rumukat. Ngam nakapsutak. Diyak magawayan ti agkuti. Nalabit iti adu nga dara nga nagsayasay manipod iti bagik. Ket dayta tinangakas iti namin pinsan ti pigsak. Nga nangakas anamin pinsan ti pigsak. Pagamamtad na ni papa. Masyan mat kanyak. Sorry, Victor. Anak. Amok. Akas. Amok nga nagliway kami iti panangiturong keng ka. Kinunana. Kahit ure may isang lalaki akas kanyak na imatangak na nagarubos met nagitiluwana. Tapos sino kumati ang naganak nga makaibtor iti kastoy nga kasasaad ti anak. Wain manong nemi. Masapul ka di nga danasken amay parugpok nga dara sakbay nga maamiris ti kinapudno. Inay ay kumeti ka sa saad ko manong naming saan nga gapu iti saem ken ut-ut ti mariknak ngem ti saem aparnuwayan ti punyal ti panakapaay. Nagsakit. Isla maulit pa ilang sumsumrek iti panunod ko aslak lamatitiling ti baga. Nauding yung baga iti manong nami ni Minerva nga di nakibat pateg nga kagurgura na. Nasakit nga talaga, manong. Kaya nibuyog na mamakin papat pa nagsangit ko.
agpaimbag ka anak ko. At orin tayo tipidot, wen, sa pulan tayo ni Minerva. Kahit ko tumaho ti pamakawan kang kuana. Inayon ni mama, manunin. Ado tiliway ko tinak panagatendari ti klasak kedi di agsubliak kalbasan anapasublik ti pigsa. Kat naman namay kon nga maimbagana kon kapilitan nga simrekak iti klase. Kawaw ti panunod ko. Ngem pilitek tumadang ken mangrugi manen. Nalabit no saan ko analasat daydi nga panagpakamatay ko. Kadawanak ko man, ito nga bihang. Agkamanak iti Diyos, nalabit nga plano ti langit para kanyak, iso handak pa ilang nga bibiyan. Ingumes ko nga rod tinagbasa, uwan manong nemi, in-guide ko tinagadal. Uray saggaak, amakakita iti babae, apakariknak iti ayat, inibturak, asaan nga maisturbo. Gabuta kayat ko manong nemi na simbeng ti kasasad na. Ragsak ko tinapintas ang masagbayan ni Minerva. Wen manong nemi napanunot ko ano liklik akmat isuna nalabit. May pasnak na may tagadal. Kat may turpos na ti kursona. Kas kanyak manong nemi ang damat arapap na tibiyag. Agsasain na kakman. Agsasain nekman tirik nakmano. Yung miniturak ti amin. Na saan nga magdisturbo kay ni Minerva. Tapno sa anak ama disturbo. Inggumes ko iti panagdrawing ko kalag iti project plate, plans, kenda dumapay akasapulan iti tennis, wano thesis. Wan manong kasapulan iti thesis, tinak panagturpos iti Bachelor of Science in Architecture. Nagbaling nga liwliwak manong nemi ti research work para iti thesis, work drawing can design na concepts. Everything that concern our career manong. Impasanek ko, tapos nagkastak at malpasan ti amin. Kat naragsakan ak manong nemi ti adi agturpusak kat nagunod ko ti may kadwa nga kangatuan ti level ti academic kas cum laude manong nemi. Jak impagarup manong nemi nga maybe I deserve for that award gabot adu nga rigat ken tuok itinak panagbasa. Kat otang ko amin dagitoy kaligidagan na kanya. Dapapakin ni mama nga mangited nang ipaay tumiso nga sa pulak. Nagbalinmet ng inspirasyon ko manong nemi ti kapsat ko. Ken ni Minerva. Numampay binastad na manong. Imbilang ko latamat ng iso ket inspirasyon ko. Wen nalabit na saan kami nga naikari, iditunggal may sa kana kami. Happy graduation and congratulations, anak. We are proud of you, iho. Kinuna ni mama. Kaya inarakop da mama kini papa. Tsak magawidan di kitiluwak. Maybe tears of joy. Nalagaan tirik na kat kasla syakon ti kararagsakan nga namarswa nga naiparswa ko na kumakaredi agundaway. Gabutan natong palmatlangin tarapap da mama kini papa na may sakon nga arkitektur. Agamit kami kuman kada papa kini mama ken ti kapsat ko ket uray milaengen ni manong damaso nga mapan mangala iti parkingan ti universidad ti pagluganan mi. Idi adda ni Minerva nga siraragsak nga nangalamano kaniya. Minerva? Congratulations. Victor. May samot iso na nga nagturpos
Ket kapoy ti jak ni namnama, jak nagawidan tiriknak. Inarakop ko isuna. Happy graduation. Congratulations ayat ko. Kinunak manong naimik it inuritak. Inirutak. Ti arakop ko kenkwana sa indenes ko ti bibig ko iti bibig na. Naikuleng tapapakin ni mama ngem siya ragsak da nga nangalamano met kani Minerva apaman nga nakapaglinebet kami. Ngem ginawat ko pa'y na minsan manon nimi nga narakop manen ni Minerva. Hagkat katawa da papakin ni mama. Nalalagan ito palaeng sa Jebalaya. Taintay pagsasangwan ti sagana. Ti graduation. Anak, Minerva anak. Kinuna ni mama. Wen Minerva, intayon. Kinunak kabayatan nga damat da inang kini amang na. Ken nakitinalapit kakabsat. Ken kagayam na nga nakipagatan ti graduation ceremony. Naimbag ta pimagusto da Minerva manunemi. Iti may kadwa agundaway akit makadano manin iti balay agrama maten iti partidos na. Kiti so naman ang name iti nagbalin nga special guest ti graduation party nga inangay ti pagtaingan mi. Nalapit. No ti impakita da mama kini papa iti saya at digitoy. Wan manong. Wan no nalabit na amiris da iti napudno aba nagdawat ni mama iti dispensar kadakwada. Nakaragraksak kami iti da iti agundaway manong. Kalbasan de di naragsak, de di anaragsak a graduation. Kat nanayunan ti ragsak, iti panakaipasami ti board license examination. Nananayo nga nurse ni Minerva, registered nurse. Kat may sakmatan nga anay nga arkitekto, manunay. Nagbalinan nga nawayat itong galbay sa kada kami, saan nga tubeng di kinaganak kada kami, iti ayon na atni. Ket impapas mi, ti dungo, ken pamateg, ket iti minsan, manunay mi. Naarunan, day nga kakartirik na. Tapno na namin mit sabit, ken libnus ni ayat. Iti may isang pribado nga siled, iti may isang hotel, manunay mi. Minerva, Victor, nasken ka din nga mapasama ka na ta. Hindi ka di pa lamang namnama. Nga si kaken siya, nagkatuluyan. Kaya't kung iparik na ken ka ti irot, di kita rakop ko. Oh, Victor. Kaya't kumat nga malsan na kitang nairot nga rakop mo, mabenti na irot met nga rakop ko. Kaya na kita nabarang akik ko. Kada kita bibig mo, Victor. Kas tama tinita na dumadumapaset di bagim. Iritangin mo. Iti poon. Ti barokong mo. Victor. Kaniti mismo. Nagiti mansanas mo. Wen manong nemi nakawaywayat itong galmay sa kada kami nga nangaramid. Diktar kinikis tirik na kentrogsuni. Nagbimbinalas da kiti arakop ka nag-aprus. Nagbinalas kami manong. No nanganak, nanganmet isuna. No nagasugak ka nagareng-engak, nagasugmat ka nagareng-eng. No naitayok isunak, pagpata kami nga naitayok. Kalpasan da ita, nga senaryo, tingkam pa nagpapas iti ragsak. Kaya nasobodan manong nemi. Jak pulos ni namnama. At damanin liday. At damanin dumteng nga liday manong. Wen manong nemi day tangaragsak kinasubadan ti liday tangamin imbaga ni Minerva a plano na tiba pa nag-abroad.
naklatak ket nakariknak ti panagtanag. Api nga kasapulan nga pumanaw ka. Minerva sana nga nasken. Dito ka kumita trabaho. Kinunak. Victor, kahit ko matungpal na kitarapahap ko. Kinarapahap na kitarakil ko. Kinunana. Sada tumrim nga luha. Karigiti matana. Will you marry me? Victor, Minerva, please. Agkasartan. Imbes nga pumanaw ka, agkasartan. Di ka baybayaan. Kapatan na may sa akong nanay nga arkitekto. Kaya nabukod ni Papa construction firm. Siya akong tibang manage. Mawatan ako Minerva. Di nakpanawan. Nakadisyon ako, Victor. Kaya pang-aasim na palubusan na kuma. Amom no kasanong ipatpatig ka. Uwan mamati at ipatpatig na. Nga ba't na ipay mo ang kanyak ti amin kaya di puso kinriknam. Nga maaping ita, kadagpakada ka kanyak. Aping mapasamak ka na tayo, ito'y Minerva nga ginadayota. Uwan manong nemi, naginadayo kami ti babae nga ipatpatig ko. Nagbaling ngarang time iti komunikasyon ti cellphone. Kat kanayon nga video call manong. Almost every moment, every time nga tinawag kami. At kinumusta kami. Uwan, agsasarita kami. Ken amin yan. Kat nagbaling inspirasyon mi, manunay tingkam, panagtrabaho, itinadaw aldaw. Kat naparadas ka naglabas ti talo nga tawen. Simang paten ni Minerva. Kat inangay min ti kasarmi. Kasila di matugod, aragsak ti mariknak, idanda kamin nga agkalaysa iti nadaeg manong nemi nga tinaarkusan, nadaeg nga arkusan, nadaeg iti nadaeg nga arkusan nga simbahan. Nakaadado nga tattao manong. Ti matendar na nga nakaadado nga awan ti nakami suot kadakwada no di kat pasig damin nga naragsak na isem. Nga madadaman nun na nga da kami kini Minerva ti kararagsakan iti dayta agundaway. Kadagupan kada kami nga da ti uneg ti simbahan. Oray ti padihan ng kasar kada kami. Nakais-isem manong. Kabayatan piti seremonya kada da pa ibalbalait na nga joke na kang pagkakatawaan mi. Uwan manong nemi idagiti naganak kada kami naganak kanyak naganak kini Minerva. Dagiti kakabsat na, kinti kabsat ko. Dagiti gagayam mi, kakabagyan mi. Dagiti amin yung matendar, dagiti imay ng anak ti kasar. Dagiti secondary sponsors, ken main sponsors. Kanamin yan, man. Naragsak da amin. Nga mawanti sa bali, kararagsakan no saan nga da kami. Tata kami matlagayam, ti agkatuluyan. No kaano day di nga aldaw nga kalaysami manunemi kat isot ti kaaldawan dagiti puso. Valentine's Day nga isumaten ti kalaysami kani Minerva. Natunggal dumteng manunemi datang aldaw dagiti puso. Anniversary met manunemi iti kalaysami. Kat no kasano ti ragsak mi idi nagtultuloy datang ragsak. Agrama matanmano, dagiti dua nga bunga, iti ayan na mi iti asawa. Saan nga nagsubsubli pa ay manunemi ni Minerva di abroad, dito na Ilocos manunemi iti nagtrabahuan na iti may sa karigiti hospital. Ken kastamat ten manong, intuloy ko tinang manage construction firm ni Papa. Nagretiron da papaki ni mama, di trabaho da, kada kami nga duwa, ken ni Minerva, tinangasikaso, karira dumapay nga negosyo da. Negosyo mi. Wan manong. Kahit ni Dante nga kabsat ko, manunemi, at damatin pamilya na, isunalaing ta, isut si Mina.
Ket da kami kini Minerva, agraman ti duang anak mi, da kam tinakidin nakada papa kini mama. Pasaramat mapan sumarongkar, mapangkap surongkar iti probinsya, lugar, manong nemi, uno ili, da Minerva, sadya pagudpud. Dito nga ro, ti pagkabuklan, ti pagkasaritaak, kaya launay, ni Senior Ladok Idlas, iti inna panang isurat, panang urnos, dito nga pagkasalitaak, kabayatan ngayon na ining tribunat. Kaya nagyaman unay kayong kama, nung naming sikat itimun, dito nga programa, yan na tila ingmo, anang ibasa, anang tadbiyag ka dito yung pagsalitaan. At sabi ko ma, tadamat na batik nga adal, liwliwakin pagsarbingan ti biyag, karigidi padak nga rin tuwing nga nagyaman ng pagkaya mo, Victor. Agyaman kami kayong ka Victor, iting ka panang ngiburay, ti pagkasalitaam, iting ka panang isalaysay, kini Senior Ladok Idlas. Nagrikat kong balik sa natin alias mo. Napagayam ko. Thank you, kad kita nagbuyak.